Ndiyabhotisa mawethu. Uyabulisa umzukulwana kaNxele kaMakhanda, uMando Ndendo Ndelimbungela zikaXhosa. Usiqwengana sengimbana ngathi ngumthamendlela, umanga ngam ndigaqile, udala uxolo kaHoho. Ndiyakwamkela mbukeli wam kule nkqubo yam ikule channel ithi Dala uxolo Hoho TV channel. Ndifuna ukugawulanda wakhuqa ukuba ndiyakwazi ubukele ngedatha, andifuna ukutyela idatha ndizenza into ende. And andifuna ukuba ndibenze introduction. Ndifuna uvele ndingene emxholweni ukulungiselela ukonga idatha yakho. Ndinengxaki apha nendlela abaphathwa ngayo abantu esibabona ngathi bagula ngengqondo. Ndinengxaki enkulu. Ndizama uthelekisa ohlobo kwenzeka ngalo nendlela thina esikhulwe sifundiswa ngayo. Ngexesha lethu lokukhula thina ububethwa ngabantu abadala ukuba ugezela umuntu okhangeleka egula ngengqondo. Yabona ke ndisebenzisa igama elithi okhangeleka egula ngengqondo ngenxa yento kokuba abantu abagula ngengqondo abaguli ngengqondo bonke, abaguli bonke. Bakhona abantu abakhangeleka begula ngengqondo kanti ngaphakathi kubo kuphila umuntu othile owayegula ngengqondo. La muntu uzozalwa ngokutsha, sezalwa ngalo simbonayo thina. Asinawuthi umuntu onjalo ugula ngengqondo. Ogula ngengqondo manyani umele awusiwa egqirheni limnyanga phile. Ogula ngengqondo nyani umele awusiwe esibhedlele anyangeke aphile. Kodwa lo ugula ngengqondo kuba efuzile akazukuphila, kuba ngumuntu ophila kuye lo. Ukho lo muntu uphila kuye wabhubha kudala. Kutheni le nto ndisitsho? Even iscience iyayingqina le nto ndiyithethayo. Iyingqina kanjani? Jonga xa umntu ongumama eyobeleka esibhedlele, kuyabuzwa kuye into yoba zange ukube nayo i-miscarriage. Uba ngumntu oqhele ubeleka, ukuba uyaqala ukubeleka, bazawuthi kuye kokwenu akekho na umntu akwafumana i-miscarriage. Andazi uyandiva na? Kutheni bebuza lo mbuzo? Babuza lo mbuzo ngento yokokuba ungafumana i-miscarriage hayi kuba kukho into erongo kuwe, koko kuba uphuma kumnombo ochatshakelwe kukufumana i-miscarriage. So oogqirha ke ngoku bafuna into yokokuba bakwazi ukunika i-special. Oogqirha bafuna ukukwazi uba bakunike i-special attention kuba wena awufani nabanye abantu abazobeleka apha. Une-history, uphuma kwi-family history echatshakelwe kukufumana i-miscarriage. Ifana nento kokuba une-cancer, uya esibhedlele, kuzawubuzwa into yokokuba akekho na umntu wayeke wane-cancer kokwenu. Bafuna utracer amathuba okuphila kwakho kuba ukuba yi-cancer nje leya kuza kuba lula koogqirha ukukwazi ukudila nayo. Maxa wambi yi-cancer ekufumana kuba uphuma kwi-lineage, kwi-family lineage ye-cancer. Uba ndiyibeka right ka ndiyikumshayo, uba ndiyayibhuda English ayo yam, nabo abelungu xa bebhuda isiXhosa niyahleka. Niqhwaba izandla nibancoma uzama, nam ke ndincomeni uzama xa ndibhuda English. Ukuba uya esibhedlele une-TB, still kuyabuzwa into yokokuba apha efemelini ngubani owayeke wagula
sesisigulo. Uyayibona lento into yokuba lanto yotata bethu ababesithi umuntu ogula ngengqondo masingenzi nantoni kuye. Xa uyijonga esibhedlele bayayijonga into yokuba ngokwe-family history lo mntu akaphumi kwifamily apho kunabantu ebeke baphazamiseke nangengqondo. Kuba ukuba lo mntu uphuma kwifamily enabantu ebebephazamiseka ngengqondo, maninzi amathuba woba noba nganyangwa kangakanani angangaphili. Ndiyathemba into yokokuba le mizekelo iyavakala. Ndiza nendlela esikhuliswe ngayo, sibethelwa into yokokuba sinqwala, sihleka, sigezela abantu esibabona ingathi bagula ngengqondo. Besibethwa thina. Namhlanje abantwana bethu asibabethi xa bexhokonqa abantu abakhangeleka begula ngengqondo. Eli gama lithi abakhangeleka begula ngengqondo ke ingathi bese ndicacisile kodwa mandiyiphinde. Bakhona abantu abagulayo ngengqondo, ngaba badinga unyango. Bakhona abantu abagula ngengqondo kuba ngaphakathi kubo kuphila umuntu othile owayephazamisekile. Uyabona ke abantu badala kangangendlela endinothi babe careful ngayo ekujongeni aba bantu sithi bagula ngengqondo. Ukuba kusilwe utywala emzini noba kubisiko kude khona inyama, kufike umuntu odlakadlaka kwaba sithi thina bagula ngengqondo, ufika kwakhe laa mntu ebebizwa abizelwe ecaleni, anikwe ukutya, anikwe inyama, anikwe utywala, atye, asele, ahluthe, aphakame, ahambe. Kwakutheni? Bekukholelwa into yokokuba lo mntu simbona njengegeza uzongena apha sinelisiko, uzorepresenta omhlambi kwa abantu balapha, uzorepresenta kwa abantu balapha ababe phazamiseke engqondweni. Yo, lo mntu thina simbona engathi uphazamiseke engqondweni, udlakadlaka, uzongena apha phakathi kwethu singamadoda sihlele ebuhlanti. Ngela xesha ngenayo laa mntu kungena isihlwele. Laa mntu uthile singamaziyo thina kweli khaya wayephazamiseke ngengqondo, uzongena apha naye uzoxhamla. Wakumphatha kakubi lo mntu umbona ingathi ugula ngengqondo, uphethe kakubi sasihlwele salapha sasiphazamiseke engqondweni. Yo, hey, injalo na? Ewe. Kangangento yokokuba uyabona ukubako kwenu kudala kuthanda ukufika abantu abaphazamiseke engqondweni xa ubajongile. Kukudala umuntu onjalo ebethe ngena nje anikwe ukutya, anikwe amasi, asele, akubaphumane. Abantu abanjena bebasiya naphi? Kwaye ebehoywa naphina, bekungajongwa inkangeleko yakhe, ebephathwa ngesidima ngokwa njengobenjana, nangokungaqaphela kudala ebaba mnye umuntu ongathi uphazamisekile engqondweni kwilali phela. Namhlanje abantu abangathi baphazamisekile ngengqondo elalini inye. Yo, hey, ngeke ndikwazi nobabala, baninzi. Kutheni? Yinto yokokuba ingqumbo yaba bantu babhubhayo iza kakubi kuthi, kuba thina sifundiswe into yokokuba ukuba uqhokonqana nomuntu ogula ngengqondo,
maninzi amathuba wokokuba uba wena ukhange uphambane uzalizala igeza okanye kokwenu lizawuzalwa igeza. Sikhula sifundiswa ngolo hlobo. Ukuba uthi xa ubona umntu onesifombo, ndayibiza njalo ke kuba ke sibabiza njalo abantu abanezifombo. Ukuba likhona igama elingcono ndiyawuthanda uba nindicebise ngalo, ndingxengxeze kubantu ke abanjalo. Kuba injongo zamaba kukufundisa, ayikokuhlekisa ngabantu abanezigulo ezahlukahlukeneyo. Sikhule ke kusithiwa ukuba uzabona umntu onesifombo umhleke, amathuba maninzi uba ungagula ube naso, okanye ungazala umntana onjalo, okanye kokwenu ungazalwa umntana onjalo. Kuba awukhathazeka laa mntu unesa sifombo, umthuka ngesifombo wena, awukhathazeka. Umoya wakhe ukhonekthana nalaa mntu wakokwabo wabhubhayo. Awuzubethwa ngulo mntu uphambi kwakho unesifombo, uzawuphanishwa ngulaa mntu ungamboniyo. Ya ndimthanda uba ugatyeni xa sithi kutheni uhleka umntu egula. Uba bendinayo loo ngoma ndenzake ndidlale. Uba ugatyeni unengoma ethi umhlakalani na umntu egula, wayengahlekwa umntu egula dyasi. Abanye abantu bayakwazi ugula, umbonele egula engathi ligeze umntu, kanti ncwaso qha akanamandla okuyamkela. Wena uyamhleka laa mntu, xa umhlekayo ezaa zihlwele zalaa mntu zimqhubela ekuthwaseni ziza kuphanisha. Uphanishwa zizo, awuzuphanishwa ngulo mntu umhlekayo. Mandikowute umprofeti uRadebe, yazi ndake ndamva esithi ngenye imini, kukho abantu ababhubhayo ekudingeka into yokokuba imimoya yabo ihlanjululwe, ukulungiselela into yokokuba bangazi ngalaa ndlela babeyiyo kuthi thina abantu abaphilayo. Kuba omnye umntu wayesisidlwengu, uzawuza ngalaa moya wobudlwengu kuwe udlwengule, kanti awudlwenguli ngothanda. Omnye umntu wayengumbulali, eze ngalaa moya wokubulala kuwe, uthi ungazazi nawe kutheni into ndibulala, kanti kuphila umntu othile ngaphakathi kuwe. Kuba kwalo umntu wayegula ngengqondo, ozawuza kuwe uthotharisheke wena, ubulaleka ngokugula ngengqondo ngenxa yakhe. Ngoko ke andiyazi ngokwasesintwini mprofeti uRadebe into yokokuba yayisenziwa kanjani laa nto yokokuba ukuba apha kwakukho abantu ababephazamisekile, kulungiswe imimoya yabo khona ukuze bangazuzongena kwimimoya yabo abaphilayo bengena ngendlela engalunganga. Siphele sinabantu esibabona ngendlela ethile kanti abenzanga nto. Oh, yini na Thixo Somandla, yini imfihlakalo engcwele. Kanti abantu bakamfihlakalo abenzanga nto, koko kuphila umntu othile obasebenzisayo. Thina sibona isidlwengu kanti akasosidlwengu lo mntu, kudlwengula laa moya. Thina sibona umbulali kanti akangombulali lo mntu, kubulala laa moya. Thina sibona igeza kanti akalogeza lo mntu, igeza ngulaa moya. Kutheni le nto ndithanda umane ndimkowuta umprofeti uRadebe? Abantu abaninzi bandazi ndingumntu ethanda ukulwa nabantu. Ngethamsanqa mna ndilwa kakhulu nabantu abatolika imveli ngemfundo. Kodwa umntu otolika imveli ngomoya ndiyamhlonipha kuba ndingumntu womoya. Ndiyayivala ngoku, ndiyivala ndikowuta kwiimfundiso zikamprofeti uRadebe ezithi imimoya yabantu abangasekhoyo iyakudinga ukuhlanjululwa. Siyafuna ukuyiqonda kunye nomprofeti uRadebe lena indima kuba inika umdla. Ndiyarhalela ukwazi ukuthi yena ubona into okwenziwa kanjani, kuba ngokwasesintwini andiphandile, andiyifumani vela, ayindifumani vela.
kodwa yena ke njengemvoni xa ebonisiwe into yokokuba abantu abangekhoyo bangahlanjululwa siyakwamkela oko asinayo loo nto esintwini asinayo othi sinayo ngengekho ngaka amageza othi sinayo ngengekho ngaka amageza ufuna sivale ngebe ngokho ngaka ababulali ngezingekho ngaka izidwengu ithe ukuthi asinayo kodwa yena uprofeti uRadebe nanjengoba sele ibonisiwe into yokokuba abantu babhubhayo xa benokuhlanjululwa imimoya yabo ingeza ngendlela enhle kuthi thina abantu abaphilayo ndiyarhalela ke ndiyixoxe naye uba yena uyibona into kwenziwa kanjani xa ndiyivala ke apho kumane kubakho ukungathi asiboni ngasonye masingakuthathi ngathi sikwipolitiki apho xa kukho indawo okungabonwa ngasonye kuyo kucaca into yokokuba naxa umntu ethetha into entle awunakumngqinela yakuloo ndawo zonke izinto endizibonayo ezintle azenzayo umprofeti uRadebe kule nkqubo yam kule TV channel yam ndiza kumane ndizikowuta ifana namanxa ndithe ndabona into entle ecaweni ndiza kuyikowuta awuzukundibuza into yokokuba kutheni mna ndiyile nto kuthiwa yi-independent researcher ndingumphandi ozimeleyo ndiyaphanda ezicaweni ndiphande kwamprofeti uRadebe ndiphande emagqirheni iinkqubo endiza kuzisela zona ziza ne-information endiyiphandileyo ndiyizise kuwe andisebenzeli umprofeti uRadebe andisebenzeli inkolo yabuKrestu andisebenzeli mntu ndingumphandi ozimeleyo yiloo nto nangoku ndisithi olu phando lwam ngale ndlela sikhule ngayo inento yokwenza nabantu esibabona bephazamiseke ngengqondo ndiyamthanda umprofeti uRadebe xa esithi imimoya yabantu abangasekhoyo idinga ukuhlanjululwa lithiwa ndim ke ngoku ndicela mprofeti wam undimeme sike sihlale phantsi thina sobabini siyixoxe le nyewa omhlawumbi khona into enokwenzeka mprofeti wam ikhona le nto inokwenzeka ikhona le nto idinga ukwenziwa sizokwazi uba siyeke ukuba nababulali siyeke ukuba nezidlwengu siyeke ukuba namageza omhlawumbi siyeke ukuba nabantu abanekhensa omhlawumbi de siyeke ukuba nabantu abanezitronku kuba kukho abantu abanezi zigulo kanti yimfuzo kulaphulam ekhaya ndiphinde ndikubone kwinkqubo elandelayo makube chosi kube hele camakho.